Watukufu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, nasumiani, kula mndru atsonge opvapvo ikamba ne video iyo ayipartage. Ripartage mwana video unu mfanyo pvani au maximum, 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 maximum. Kula anaaminiwo. Kula aminiwo zimbwana zindra nguna zidunga. Kula aminiwo amba wami mwanadamu iliyo amba wamu eseye tsitsimidza ungwana. Kula mwanadamu anaaminiwo pvani amba wami mwaminifu. Kula mwanadamu aonao izo nizifanyo pvani amba haki. Nampartage video ini au maximum. Ndetsi na wana barnamaji ntsaho ndjeni wala gwe pvani. Wa baada mwaona zile na zila gwa basa pvani. Muzono zihidjiri. Mana muono zaja wa baada ya zaja. Mana izi barnamaji zaka kayaka lazimu yakamba Sambita ulagua leo alague. Izo nde zi ordre, mengoni mwa izi ordre zakapvolwa wa mafudjari wale, kayaka lazimu Sambita wantru wamkia. Yi sauti yahe, ika ilazimu ntrongo zile zendre tu ga, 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 namna ya lazimu ipvingwa, imahakama ta leo, siku ya handra ya leo, Sambi kasi lague. Be wa baada ra amini Mwezi Mungu, na izi dua mwazifanya, na inamna iliyo amba nde mwa amini izi kweli na uhaki uliyo. Basi, Mwezi Mungu ambi Sambi courage. Mwezi Mungu ambi Sambi courage, haukamba alague mana ile nde courage ya Sambi, pvale mana ya tisi dzole pia. Procureur ula kakoltria ile blocage ya ukamba Sambi kasulague. Be izo rizijua pia. Wa baada ra amini, amba umwanadamu ramu amini, uwo mwanadamu aliyo na courage, djapvo kana akoramba, be ile nde ankili, Mwezi Mungu amuhentsiya ya ankili yahe. Mana Asumani wa Azali wakaelewa, amba namna wamfanya Sambi, peut-être ya ankili kayipvo, katsoshinda alagua namna ile, awadzide namna ile. Be wa baada Ahmad Abdallah Samba aja pvale, wayelewa, waono mwanadamu namna aliyo, wamayeza amba ya ankili yahe Mwezi Mungu ayipveleha. Pvapvo mengoni mwa izi barnamaji zaka za kuhadisiwa ha Azali, mana wakati unu kasiba iti salama, be ha udagoni hahe. Mengoni mwa izi barnamaji ne zi telefoni, na zakotsongesa wahizia kulalera. Zile nde zi telefoni za Azali na Ambari, mdzadze Ambari. Nde zaka mahakama wakodunga nde zi telefoni izo. Iyo nde mana nalagua pvale namwambiani. Iyo nde mana mba ritsopvendza, insha Allahu Taala, rimwambie raisi mzamani amba Mwezi Mungu ahuswamihi. Na Wakomori wawono i courage yaho na i population yaho. Wakomori wawono i courage yaho na i population ya Komori. Wakomori wawono izi kweli, leo yini pvani, wawono izi kweli, mana tawa wakorongowa ukamba wasulinda waje wavulishiye mahakama, wawono izi kweli, wawono na izi trongo rakozuwana, pia rangu isiku zizo. Be izo ritsao rizilague pvanu nde zipvi. Nde wambia wananyatru wa djeni mlio harumwa ulemengu wontsi, amba leo na ika risuwani ya mahakama ya haki harumwa intsi yatru, na murisaidie. Mana wawe mdjeni utsojua wende Komori, utsojua ulawe Maore wende Komori, wende waulawa djampuhu. Na ika intsi ya Komori kaina mahakama, wende waulawa Komori, Maore mpuhu. Na ika wawe Mlarenyo, na ika wawe Morisi, na ika wawe mwanadamu wontsi uyenshio harumwa idunia. Na hika Komori kaina mahakama, au na ika wawe usidjambia amba kutsoenda Komori, be utsojua ulawe mwananyaho, ende Komori, ende adhulumilwa Komori. Iyo nde message ya handra nitsaho niyenyesedze pvanu. Amba kula mwanadamu aronawo izimbwana zinu rasikabili, rangu wakati uwo. Zini tsi mbwana za mwana mkomori weke, zini tsi mbwana za abega weke. Wawe mdjeni, utsodjuwa kudji mwanadamu udjidjuwa pvwahana adzwala, be kadjuwa pvwahana endre fiyawo. Na mwangaliye zitrongo zile zaidjiri pvale, amba wawe Mmaore, wawe Mlarenyo, wawe Mbushi, wawe Mmauricien, utsodjuwa wende Komori udzihwa, udzihwa na iroho. Na mwangaliye namna mahakama yale yaliyo pvale. Pvanu ile Mwezi Mungu akodjuwa tsuwa nguo. Mwezi Mungu akodjuwa tsuwa nguo mana ata wadjeni wazungu wadja pvale na wao walawa ni matsozi. Izi ntrongo ziliyo amba nde wazona. Donc, iyo nde mana kwezi watukufu. Rimwambiye namba ne liberté, c'est pas à un quelqu'un. Liberté iyo ya wanadamu wontsi. Mana wanyu radja rempushiyani orkentsiwo harumwa ezi ntsi zanyu. Rilawa orahifa, radja harumwa ezi ntsi zanyu, ndepvo mliyo na liberté. Pvapvo liberté iyo tsi ya roho ndzima. Be liberté iyo ya uumma piya, ya iduniya piya. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Nadja nilaguwe pvanu ha djikali. Nimwambiye namba liberté iyo wananya wadjeni mwarishangiriya. Na murisaidiye, murihubiriye, wala iyo kamwarisaidiya be ridjisaidiya wontsi. Mana utsodjuwa ukentsi Maore, ukentsi La Réunion, ukentsi Farantsa. Mwananyaho atsodjuwa lawa endre Komori, adjiluha namba apvingi mwana marike Komori, endre apvulwa ishitswa. Pvapvo le rakabu mahakama, sata mahakama ya Farantsa yatsotsaho yadunge, na pvapvo madza afu, afu mpuhu. Iyo nde imana radja rimwambiyeni mbwana zinu riziwanao. Mana ya izi mbwana zinu riziwanao. Kula mwanadamu, tsi mpaka ikama umbendze Sambi, au kusumbendze. Be lazima izitrongo za leo zile, ra mdjeni, ra mwenyentsi, lazima uremwa na hamu na huzni, lazima uremwa na mswiba. Na mwangaliye namna wazungu wale wakotretewa, maavoka wazungu wale, wawe mzungu Mfarantsa, angaliya, wawe ndo wahentsi sharia, angaliya ya mafahavali yale, namna wakotrete ya maavoka wazungu wale, pvale. Izo nde ziri zilaguwawo, ngaliya mbe zitrongo zile zo hidjiri harumwa intsi zaho. Mana wamini wanao liberté, mzungu ule, waliyo amba ndo warengwa maavoka, wala wa Belgique, wala wa Farantsa, wapvolwa iadabu yawo, wanyesewa ubinadamu wawo, be muono namna dictature ya Azali, alo hentsi pvale, inamna wazungu walo wakorongodzewa nayi, na uremwa nkemi, morwa na watiti. Iyo nde mana kwezi watukufu. Na mwangaliye wazungu wale hale waremwa onkemi yale maganga ya maavoka internationali. Na mwangaliye hale wakoremwa nkeme. Na wana mafahavali wale ta usoma kawasoma. Na izi surwa mbovu zile. Zurwa za mitulu. Na mwangaliye za kabali. Iyo nde mana wananya watukufu. Ripvendza urumwambiyeni amba mwahimotsaha murisaidiye murisitiri na muwane pvwake mahakama ya haki harumwa entsi yatru wanyu wadjeni. Mana wantru watralao hoho wamtralao Asumani, leo ile nde ya alama ya lazimu ulemengu piya muyone, amba kweli wantru wamtralao Asumani wa Azali, wawo wasitrala ha dhuluma, amba wasangamidziwa, wasa watolwa lemenguni. Kwezi watukufu. Donc, pvapvo leo ini pvanu, pvo djana ukutsalala. Mana ile procès ya udjo pvenuwa kweli, uhakika na ihaki ya ubinadamu, ihaki ya umwanadamu. Pvapvo rasumia wananyatru wazungu, Mwakoangalia mahakama yale. Mwaona namna wazungu wale wako traité wa pvale. Mwambie Emmanuel Macron. Mwambie na wazungu wa Farantsa. Mwambie na i assemblée. Mwambie na i mahakama ya Farantsa. Amba izi trongo razo na Komori. Izo rawaona wananyatru wazungu namna wako traitewa. Azali kasipvinde koti la bleu blanc rouge. Adjipvinga ngiya Farantsa pvani. Macron. Be ule mnafiki. Zile nde zidalili rakomwambiyani upvo djana. Amba pvwa wazungu isa wayelewa. Iyo nde imana rakomwanyesana amba wazungu lazima muyelewe. Pvani mtru wapewa liyo pvahano ya maondo yayo, waye ya pro, yo djata harumwa izintsi majirani, yo ngiya harumwa izintsi majirani na izi masiwa majirani, upeu wo muyi. Mwanadamu mkomori enda amba ayelewa, amba hule kapvu mahakama, atraitewa ta, ashinda atalaja harumwa intsi yaho wawe. Uwo madza iroho yahe menyeha, mana akotraitewa, shundru mori kaina mana, pvapvo ahihupara pvahano ndziya na suhuwa. Ahihupara ndziyani pvahano, umwanadamu wo déjà atraitewa te ya ankili itala, kayipvo haori ankili ya shinyama, ahihupara wawe, pvahano asuhula. Iyo nde imana yamba lazimu ritsanganyihe kwezi. Trongo mbi, twabiya mbi mordezini, rizi dénoncer, harumwa iduniya yontsi. Iyo nde imana rimwambiyano wananyatru, amba parfois lazimu risaidiye. Mtsodjuwa mrambiya amba wanyu tsi nde mwamwavote. Naam. Rimwavote. Rimwavote 2016 wala iyo tsi nde irongowawo. Amba rimwavote adjangamidze wanadamu harumwa sharia. Sharia yangina, voti yangina. Uhentsi mtru yangina, sharia yangina. Sharia yo isihusu kula mwanadamu, shumbe mwanadamu. Basi iyo nde mana kwezi mana ikao msuyenshi ha uzuri. Risitala, risilawa mbiyo, amba risumzunguhani. Hatru opvwa ika mahakama, tsi nde inamna ritsokao. Pvapvo kula mwanadamu mwendza imani. Na mwangaliye traitement ila amba kayampara nde Sambi weke. Be tsi ile traitement yende ipara na wazungu. Na mwangaliye namna wazungu walo wakotraitewa pvale. Na mnambiya amba ule kweli ule procureur mkomori tsu nda kosubutu, enda atraite wazungu wale na warema nkemi, na wambiya lisha mori wana watiti. Na warema nkemi. Djeli ika question ya procureur au ya mahakama, kawapvendzo subutu wawane wala kwe trongo ile. Wazungu wale wendo wadjipara ma étonné. Mana wasipara ma mtru alazimu awaniye sharia, enda himi tsena, waye nde aliyo bavuni bwa isirikali. Yaani unu ministre ya lazimu wantru wawaniye sharia. Yaani wa mwanadamu, wawe mwanadamu wodo udzidaiwo. Ini nde ili bavu limoja mushindanao. Wa wantru hari pvapvo, wao nde wenyewe sharia. Lazimu wawaniye sharia atsanganyihe na mzungu moja ule. Wadzise wake harumwa isharia. Basi ule tsena procureur ya lazimu awaniye sharia, enda rendre hamba waye nde umuntru adjowaniya o mwanadamu adhulumilwe. Lini daba kwezi. Inusa Nael, wami daba kwezi. Upara ntrini. Wami daba kwezi. Wami daba. Kwezi wami daba. Donc wananya, be wami daba lidjo laguwao, lidjo rongowa, Mwezi Mungu alipva hanyo, alipva matso, alipva makiyo, alipva ankili. Donc iyo nde mana wananya watukufu. Amba izi trongo zinu zapvira leo, zile trongo nzuzuri kabisa kabisa wananya. Mana leo nde isuku intsi ya Komori, wanadamu kawakwamini piya. Wanadamu wakofikiri amba pvutsoka émergence, na pvapvo ntsijo mwambiyani. Pvani pvwa sharia, ma avocat wale warongodzona ipvale. pvwa sharia harumwa ulemengu, maavoka wontsi watsodjuwa wende harumwa sharia, hata izi daula na izi sirikali zontsi, wahiwona mbe ntsi ini kweli kayina sharia, basi intsi iyo wantru walazimu wadje ontsi dju pvapvo wadje waundre, au wadjeni yalazimu wadje harumwa intsi iyo, zintsi za dunia zodjotia sharia ziambia wanadamu amba namdjifahamu, muswende harumwa ntsi fulani, be mahakama yaliyo pvapvo, yayo yarendeha, amba wawo nde ya maadui, wawo nde ya makrimineli. Pvapvo, ntsi morde iyo, mntru kasendra invertise. Pvanu Azali zindza idjiri pvandru hutsehe, mana wazungu walo wa bousculer. Pvale Macron ya ankili yahe tsoelewa. Ankili ya Macron pvale tsoelewa. Yelewa, pvapvo idunia, iyo djuo kamba ne, kula ntsi yambie wakazi wahe amba usendre wa harumwa ntsi fulani, be wahendra intsi iyo pvwa danger, i danger nde mahakama. Wahendra pvapvo ufu basi. Donc iyo nde mana kwezi, napvira harumwa ibarnamaji iyo kwezi watukufu. Pvo nidje harumwa barnamaji yangina iyo secret wananya. Iyo c'est un secret. Be iyo itsotsongesa leo pvutsoplwa shitswa Beit Salam. Mwono zitrongo namwambia nizo avant ye video ya mahakama hule. Zitrongo namwambia nizo, nako mwambia nza Azali na Ambari, amba kawasinzia, wasenda mbio tu Beit Salam na telefoni, kawasilala. Basi ntrongo ya pvili nimwambia nuyo pvanu wa Komori. Na iyo nsipvele hade hatru tsembeho. Nisipvele hade hatru tsembeho. Mana isirikali, apvasa, leo mtsokia rangu meso. Wasizunguha allié. Wasizunguha allié harumwa izitrongo zini. Na u allié ya lazimu wampare, lazimu wapare allié Mndzuwani. Mana mtru enda harumwa ye mahakama yale, uwo nde Dosari, uwo nde Nurdin Burhani, uwo nde Sambi. Wabaki pvapvo kapvwasuwenda pvale, wananyatru wangadja kawangia pvale. Pia watolwa omwendze na izitrongo zipviri namna iyo. Be wasuona mba harumwa wararu wa wadjitekeleza pvapvo, lazima wapare allié. Iyo secret nde napvolwa ye Beit Salam, iyo secret bole, lazimu ndje nifanye nde leo, mana tsambilwa mba nifanye nde leo. Nitowele apvasa pvani. Wahiwona isirikali iwona mantrongo zidi, lazima wazunguhe allié. Allié ya lazimu wamzunguhe nde mbani. Pvapvo nsidja leo kwezi. Nuhwezi na uhutukuza babangu Nurdin Burhani. Na mwananyangu iliyo amba rakote za bulu wa avoka pvapvo, Jamal. Jamal irika ontsi terrain rakote za bulu, wawe nde u avoka wa Nurdin Burhani. Pvwa ntrongo isirikali watsaha wamba wamtrieni harumwa zitrongo zo, ile pare, wapare, wamngie Sambi. Wamwambie wanu wadjo wamwambie namba mtsolishwa na mkubali, vérité kadha, mkubali, mana wasuona mba kaya lazimu wenda ha Dosari. Kawatsodjuwa wende wamtsaha nde Dosari trongo iyo. Pvapvo isirikali, nivulishie babangu Nurdin. Leo nsuhutukuza. Mwezi Mungu atsohutukuza. Nisipvendza nwambie ba Nurdin Burhani. Amba rila wadagola shi utukufu. Mwezi Mungu aritukuza. Vice-président mtukufu Nurdin Burhani, leo nsuhutukuza leo. Nihwambie, ya ukamba usudele. Wawe mwana wa Bako Bakari. Wawe fami Bako Bakari. Ulawa mengoni mwa izi fami nzitukufu. Nurdin Burhani, usifanye shitru wawe na Jamali. Wontsi mlawa fami moja. Musenda mwafanya allié, na mwangalie mtsodjiliwa leo uku. Uku wa leo mtsodjiliwa Nurdin. Nurdin na Jamali. Leo uku wa leo mtsodjiliwa na isirikali. Na mvulishie zini nimwambia ni ozo. Niswambia zuku wangu Nurdin Burhani, tsaparo tso dzibenu wa swafi pvani. Be wawe zuku wangu babangu. Introngo tsiya ni idje isa yende nde tsembehu. Isa yende nde tsembehu na mtsamdu. Nurdin. Nurdin mtukufu. Isirikali itsodja leo itso mtsahani wawe na Jamali, ili yamba wo ndo avocat waho. Wazunguhe ndzia ikamba ne pare, mwende mwangie harumwa ndzia, tsisijua ipvo ezi ndzia zizo, ile pare, Sambi nge harumwa problème, mukubaliwa mba, musikubali, djapvo kana msirenga zifungo, djapvo kana kadha, ne mtowe ntrongo zilio pvapvo, elema memza ntrambo, ile pare Sambi akwensehe. Na wantru wahe wakwensehe. Pvapvo ukuwa leo mtsodjiliwa. Vice-président ukuwa leo mtsodjiliwa. Wahidjiliwa. Ye leo mba wami. Wami mwana mdjuhu wa Bako Mkolo Bakari. Nde nuhambia opvani. Wami mdjuhu wa Bako Mkolo Bakari. Bako kwa bakwangu. Na bakwaho. Bakwaho. Wananya. Mkolo Bakari, Mkolo Bakari. Leo ntsuhambia pvani, nde wani Dariu, nde wani mbani. Ntsimwambia na itsembe huyontsi, amba wasi watukufu. Nurdin Burhan ula wada gozi tukufu. Ngalia zizo za mwananyaho, isidje yakamba wawe ndo watsongesa, mwananyaho Mndzuwani angamidziwa. Nurdin Burhan. Ulawa harumwa lila gozi tukufu la Tsembehu, usiprésente Tsembehu, Mwezi Mungu autukuza, na Mwezi Mungu atsoregea utukuze. Usungalia amba utsopvingwa maleti, au Jamal, tafadhali Jamal. Jamal tafadhali, izo ndzila kozo tsila kwa bêtise, be iyo siri, na bolo ayo, siri bole na bolo Beit Salama. Leo pvani sirikali wahikia pvapvo, wamtrapulo ishitswa Beit Salama. Iyo siri bole, na bolo Beit Salama. Amba isirikali ishindriha, lazimu wazunguhe aliye, na u aliye, ya lazimu wamzunguhe, mtru aliyo amba ne ha harumwa mahakama yani. Pvapvo mwananyangu, babangu, zuki wangu, Nurdin Burhan. Wa Bako Bakari. Bakwangu irwa mbani, Bako Bakari, zo fami ndzima ho. Bakari, Bakari. Bakokoza, bakokozo ho. Nsuhumia. Nde wasi na wasi kwezi. Nde wasi na wasi kwezi. Wawe mngwana. Ka harumwa ungwana. Baki na ungwana waho. Baki na ungwana waho. Una utukufu jusqu'à maintenant. Wotukuziwa. Wotukuziwa. Pvapvo Mwezi Mungu ndakodjaaliya ntrongo ndje nuhambiye yo. Nuhambiya amba kula itsoka una ike be leo wantru wao watsaha wauzunguhe. Iyo kawa mtsodjuwa nazunguha telefoni, au nayira, au nalaguwa, au nambiya wantru. Nde Facebook pvani. Ndo pvani ya lazimu nidje nilaguwe, nitekeleze pvani. Nuhambiya amba ne, kula heli. Kula heli. Be murende ndjema wawe na Sambi. Murende ndjema. Murende ndjema ona Sambi. Murende ndjema. Watsembehu wengi waka harumwa taabu ndziro. Leo zilawa ya mapvare yayo. Au wabamba mtruni wontsi. Murende ndjema. Izi ndjema mwarendazo. Na zitsanganyihe mke shifa. Mke shifa yanyu. Pvapvo nakopvendze message yini. Nipvelehe na mtsoona kwezi. Monsieur le vice-président, utsoona amba utsodjiliwa. Utsodjiliwa ukuwa leo, utsodjiliwa. Jamal, Jamali, utsodjiliwa ukuwa leo. Utsodjiliwa. Donc, wantru kawaelewa. Imana ntrini nalaguwa namna ini. Yaani, Nurdin Burhan ne hamtso ilio amba isirikali imgamatie inamna iyo. Wajau. Maur de Sambi. Donc, namngalie wantru wo wasikwa wo waili wa pvapvo. Maur de Sambi. Za Nurdin Burhan même effet zangina, mais wasizunguha ndzia, ule hula kubali zi effet zahe azifanya, pare wajue wa mtrinde Sambi hunu. Pvapvo nde mana nakohentsi ushahidifu hunu. Nakohentsi ushahidifu hunu. Na unu tsaupara tu be untsifanya hazi. Tsimwambia namba rina hazi bole. Kula mtru akiya strongo na zila gwabani mtsana. Atso amini amba kwela bega na ntrongo azielewao. Unu, ini dzitihadi bole nde rapvolwayo. Ini elema bole nde rapvolwayo. Zini mahabari zilio amba za Baiti Salama. za dagoni ha Azali. Itsandra za dagoni ha Azali nitsudje. Mana malagwe yontsi yakentsilwa na renyo. Ya malagwe yo mararu waori wasidziha. Wakentsilwa na le renyo de zakentsi ya malagwe mararu. Vavo tsivolo elema iyo. Tsitsodjuwa na ilagwa pvanu wangina kwezi. Mtukufu, nuhutukuzao. Na ika udjilwa ukwa leo, he wawe mtru mtukufu, wawe mtru mtukufu, walawa harumwa fami nzi tukufu, walawa harumwa wanadamu watukufu, wadzwala na wantru watukufu. Donc yo de mana kwezi mwananya, zuki wangu, nakodja Mwezi Mungu adjaanlie nike ulime, nike ulime, izitrongo zini nizilagwe bonheur pvanu, tsena tsitsaha mswamaha, na ikapvwa mtru aelewa amba tsirongowa nayi, wao wadjuwa jusqu'à maintenant, amba wani vice-président waye ne kasi asidai, asudzidai na zahe effet amba kafanya. Na wasi wa Komori pia risidjuwa mamdhulumilwa wontsi. Risidjuwa mamdhulumilwa wontsi. Vavo vice Nourdine Bourhane. Kapvwadzima wa Komori wadjuwa mamdhulumilwa na Sambi wontsi. Usendra wakubali ntrongo, warwaya djukuma la ntrongo, ile pare yakamba ukubali, urwaya amba ufanya effet za ntrongo, wahadisiwa, na pvale Sambi datsaha a bloqué wa hule. Donc yo de mana kwezi wananya, rakotsaha ritowe elema ini pvani. Donc wananya watukufu, mlio amba de mwa amini, izi trongo zilio amba de nazirongowa pvani. Wananya watukufu muna aminiwo. Hauka amba ne wamu essayer tsi makalima yangu yalawa harumwa ulime wangu, yaka makalima ya haki. Tsika harumwa i haki na hiwona trongo ilio amba ini tsi haki, iyo de niwaniyao. Wantru muna aminiwo, rangu i asubuhi, amba wami dzitihadi zangu pia be, wamu essayer tsifanya waminifu, wamu essayer tsipvendze umma. Wantru muna aminiwo, amba tsakentsi harumwa izimbwana zini, mana nitsaho ministre, mana nitsaho président, mana natsaha nilipvwa mpesa. Iyo tsi de yanihentsi pvani. Iyo de mana nakopvendza nambie umma wontsi. Nambie rangu wananyangu watukufu. Mahususu, de wananya mana majirani yo wantru wambia dua ndjema. Zahika mbovu wantru wambia majirani. Wananyatru mlio Maore, na muone ziriparao na Azali Assoumani, na mngie mwangalia mahakama yani. Na mngie wananyatru, ile pare rielewe mana zini kasiruhusu tu de wasi. Be zini, utsodjuwa udjambia amba uswenda watembee mwana mpapvi Komori, wawe mwananya mtukufu wa Shimaore, wende waulawa hoho wapare wanadamu, wahuibie, wahububuwe, wahuule. Usidjipara de hapvi. Utsoshitaki de hapvi. Utsodja Maore pvo udjo shitaki. Wahibubulwa Komori, utsodja Maore pvo udjo hishitaki amba pvwamwidzalo Komori, ahupvuwa ishitswa, ahububuwa, ahuibia, ahurapvia. La. Iyo de mana ruwaniyo i liberté ini wontsi, wasi wanadamu. Na wanyu muzono, muzono amba mengoni mwa izitaabu zahidjiri harumwa entsi yatru. Muono utezefsheri wahidjiri harumwa entsi yatru. Na mngalie namna wazungu wale wakotretewa. Na wale walio amba de ma procureur wa ntrambo, wanafiki. Na mngalie hali wakotretewa wazungu wale. Ile de mana irongolwa amba dictature. Pvale basi pvale dictature ikalifiewa na idunia, na mngalie hali wakotrete ma avocat wazungu wale pvale. Na uwatia nkemi morwana watiti. Lisha i micro, lisha, lisha, kusirongowe, kusirongowe. Na mngalie hali le procureur ako mtrini mzungu ule pvale. Na mngalie. Iyo de mana kwezi wananya watukufu. Regea urimwambie namba yani tsi mahakama. Iyo de mana wananyatru watukufu. Pvwa wakati mwona wanadamu walembelea wadungu izi bahari amba watsaha wafe. Namngaliye mahakama yale. Yale yasumwanyesa ni zintrongo piya. Amba mana roho zile zitapalao, amba ubaharini, zife, namngaliye mahakama yale, mwangaliye amba ule raisi wa daula, namwangaliye hali yako hukumilwa, namngaliye zitrongo zako idjiri pvale. Pvapvo yahika raia simple, ipvo. Yahika mtru mtiti, ipvo. Donc wananya, leo ini siku bole, nibuze nimwambiye namba ya makalima raisi mzamani yalagwa pvale, na yangiye, na yaregistré piya yabaki. Mana tsumwambiya ndrwani, amba itrongo zaka pvale, izo barnamaji déjà pvale nakolagwa pvale. Zidu yamba zika Azali. Leo, intrini ile yakoziya, pvwatsina uka Sambi avutse kalima dzima. Pvwatsina uka Sambi alaguwe, namwangaliye tu namna ule procureur ula komziya. Amba leo mahakama ya leo kakolaguwa, yakwenda tayaziye amba kakolaguwa, kasilaguwe. Iyo amri yatolwa na Azali. Iyo ordre amba Sambi kasulaguwe. Yaani ahika tu pvale morububu. Mwananya Fils Twalibu, wasupara wakati rongodzana, be usaha wendre mbali. Niso utafadhali usaha wendre mbali. Mana pvapvo kusanyesa uhaki utsoko wontsi. Tafadhali. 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 Leo umono Sambi namna atretewa. Hewe, tsi nde leo be nde imeso, mtru kasidjihentsiye leo yahe, Sambi wo mwanadamu atsodjuwa afe. Afe nde kiyama, ye wasiri tsobaki olemenguni. Hewe, hewe, mwananyangu Mndzuwani, hewe, kamsike kula mwayi mwambilwa ntrongo, pvale Sambi datsonga, pvale kadha, hewe, hewe, wananya wa Ndzuwani. Hewe, hewe Fils Twalibu, usuona amba wa karibu na wantru wa sirikali, au usuhadisi na wantru morde wao, au usuyenshi na wantru morde wao, hewe, ini dunia, na dunia ubuza. Leo ya Sambi, meso yaho. Pvo nijiliana na wawe nzuzuri, shu binadamu, niyelewo iheli yaho, mana mwanadamu wa sportif, sportif. Sportif wo pvendza harumwa haki harumwa idunia ini. Mwana docteur, mtru asomesao, sportif, ha? Mahakama. Yaani uwo roho yahe lazimu ike roho ili yamba qualité yangina. Basi tafadhali mwananyangu. Tafadhali mdhubili shetwani. Mwezi Mungu atsoupvele hambeli. Mdhubili shetwani. Elewa. Mdhubili shetwani. Be leo zizo nizilagwa pvapvo, ankili yaho ike lazimu yelewe. Na pvapvo tsirongoa amba wangadjado wadhulumu ola. Be ngaliya introngo iyo piya. Wantru walio pvale wo wararu wao, pvutsa wendo wapatsana tsena hasara. Wao Wandzuwani wo wararu ndo wayentsiwa pvale. Pvapvo mwananyangu nisipvendza nuhambiye. Nisipvendza nuhambiye. Wala tsisilagua pvanu amba question ya Ngazidja na Ndzuwani tsi ngi ya rasa pvapvo. Mana pvwa Wangazidja wengi. Wono namna Wangazidja walio pvale. Wono namna Wangazidja walio. Tsitso wasika piya. Na watake Wangazidja piya. Nisitake daula ifanyao nayi. Bal, angalia wawe. Wantru wale wa citoyenneté ile piya. Zitrongo zo rangu zandrisa Wandzuwani. Pvapvo nisitaka nurongoze mwananyangu Mndzuwani. Wale piya walo Wandzuwani. Wandzuwani ndo wapvitsa citoyenneté iyo piya. Kapvwaka Mwali, kapvwaka Mngazidja, kapvwaka Wandzuwani wararu. Nde Dosari, nde Nurdin Burhani, nde Sambi, nde wendru wahentsiwa pvale. He wawe, kuhodzewa ni na Indzuwani nga, neka kusuhodzewa ni wona Sambi, kuhodzewa na Indzuwani. Au hodzewa na wao wabaki. Maskini wa, subhanallah. Subhanallah. Maskini. Yelewa. Wallahi al-azim, maskini siki. Maskini kadjishi. Kashika ondro. Bihale mdzuwa na rungwa, kashika ondro. Donc wananya, izo les programmes nakodjo zenyesa pvanu, tsakodja na discours nyengi, be nirongodze, na pvo iliyo ama mtru numrongodza unu babangu, damu ndzima, mtukufu, ralawa harumwa famille ndzima tukufu. Nde numrongodzao, numwambiya amba he, wontsi, ra Jamal, Jamal, mtukufu Jamal, ukuwale omtsodjiliwa. Jamal, wawe tsena, bako Bakari, nde wasina wasi, tswambiya mamkolo Bakari, mabako kwatru wahanu waliyo, wao, waharumwa furaha. Mabako kwatru wahanu waliyo, waharumwa furaha ya wana wawalisha lemenguni pvanu. Amba wana wadjuwa wadaili ya umma, wadjuwa wadjipvingi. Pvapvo bo Djama, bo Djama, kwezi bo Djama. Usudele uka be rapide. Bo Djama, pvo ndje nibuze à côté, nimwambiye Zuki, baba, mlezi, mtukufu, Mwezi Mungu amhafadhwi. Itsembe hulo oyu mwone ya ulada. Rahidaga ya mapvare mazuri yale, ridjibiwao. Namna itsembe huivagao. Namna ibamba mtru niivagao. Wasi karaparo dzo kubali pvanu. Yakamba ne kwarengeledzea. Utukufu waho, ukentsi leo inu pvanu. Ukuwale utsodjiliwa. Tsuhambiya amba utsodjiliwa. Même ono e video ini ba utsodjiliwa. Na Jamal atsodjiliwa. Iyo secret bole. Na bolwayo. Mana waparo dzo hudjiliya. Waparo dzo hudjiliya mtukufu. Ne kwakubali strongo zao. Waparo dzo hudjiliya. Pvapvo ntsuhambiya paro amina amba kweli ntsidjuwa secret. Visi, waparo dzo djiliwa na wantru wao. Waparo dzo hudjiliya. Tawahanyesa ontsi ama mtsofanya hazi pvwadzima. Utsofanya hazi na wao. Pvapvo ntsitsanla gwe pare ufikiri. Uyelewe. Utukufu wa mabako kwatru. Na izi famille ndzima tukufu zizo. Waparo djiliwa. Donc, nasifikira amba, iyo nde mana Mwezi Mungu arihentsi pvanu, harumwa izimbwana zini, be adjaanliya tsena, d'un côté ikamba ra harumwa mbwana, be karihentsi tu, be arihentsiya na wantru makote, ile ripare zisiri, ripare zisecret, awahentsi mabavuni ha Azali. Piya, pvapvo kwezi babangu, mtukufu, Mwezi Mungu atsohutukuza, ungwana wo kaununulwa, wasi watsembe urisudjuwa. Pvapvo nakodja pvanu nihutukuze na iduniya inikiyo pvanu. Niamini amba ivideo ini itsovulishwa na wantru wengi. Nidjuwa amba mtru mtukufu. Nidjuwa amba Mwezi Mungu ahutukuza. Morde namna Mwezi Mungu atukuza ifamille yatru. Famille ndzima tukufu. Morde namna ifamille zo ziwalao tsembehu. Nakodja nihutukuze pvanu, bangwedju pvanu. Nihwambiya amba Allah, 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 Allah kwezi. Utukufu, fikiri ya mabakoko, fikiri ya mabakoko, meso, au bada meso, wa wantru watsoelewa amba maskini, itsembe huyini kweli ipviri na wantru watukufu, itsembe huyini kweli kaidjiudzu, itsembe hu kaidjiudzu, itsembe hu kaidjidjiudza, mwana mtsembe hu kadjidjiudza. Pvapvo ratsohumiya ikamba ne, izi ndjema zini uzuenyese. Kwezi, wala usibuze waona zangina, wala wantru wa ushangavu wofanya pvapvo. Usiri, usikena harara, Mwezi Mungu madza hutukuza, atukuza na malago yatru. Usikena harara, ka harumwa droit chemin, na Mwezi Mungu atsohutukuza. Mana leo nuhurongodza uha utukufu. Ntsuhurongodza na mana. Pvo naamini wamba ne, mabakoko, mabakoko waridza. Wo wantru watukufu. Pvapvo leo kwezi, tsidja pvapvo bavuni haho. Nuhambiya amba ne, tsisitriya undzani waho na Sambi pvanu. Tsisingiye tsoko yontsi pvanu. Tsisingiya amba Sambi aritukuza. Tsisingiya amba wao uritukuza. Zizo tsisingiya. Be nisungiya shi mwananya. Nisingiya shi baba. Nisingia na mabakoko watru. Nisingia na ya mabakoko wa mabakoko wa mabakoko watru. Yo nde mana nalagwa pvani. Bako wa bakoko watru. Mabakoko watru wao, wantru watukufu. Wahentsi tarehi ndzitukufu. Radja rahentsi wasi wana, jusqu'à maintenant, rilio harumwa tarehi ndzitukufu. Naam. Yo nde mana nakodja nuhambiye message iyo kwezi. Zuku watru vice-président, amba ukwale utsodjiliwa. Numwambiye bo Djama, waye ndo avocat waho, amba ukwale wo mtsodjiliwa. Na iyo siri, ni aminu amba leo Azali atso tsaha ndo pvuwa shitswa Beit Salam, amba yakola hapvita bega ipare, utsodjiliwa ukwale wo. Na bo Djama u avocat waho, na Mungu amtukuza namba wanyu fami ndzima. Wasi bako Bakari, bako Bakari, Bakari. Pvapvo nakola gwa haili djipvani. Mtsodjiliwa ya udjo kamane, zintrongo zibuzudziwa, ile pare samba paruhana. Yaani mana na ikawa uhunu udja ukubali, utsodja na mtsone procès ya meso ya handrisa, amba watsongia ha Nurdin Burhani. Ile sa, Nurdin akubali, ile pare samba para atakewa. Pvapvo Nurdin, na nsimia wananyangu mlo karibu na vice-président na eka kasinikia pvani. Na mwende tamwamone, ha uharaka. Ha uharaka. Ha uharaka pvani nalagwa pvani. Na Mwezi Mungu ndatso mlipvaniwo. Pvapvo ya ikamba una kubali zifedha hazifanya, atso approche wao nazo, pvapvo sidjo mngia Sambi. Pvapvo mahadisi yatsodja ukwaleo, amba ukubali na ulishwa, utsolishwa, au utsobaki siku ngapvi pvapvo, Azali huswamihi, au utsobaki pvapvo, Azali hutowe, au ubo, au kadha, au, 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 tsisi lagwa zabaki pvapvo. Be nakodja en tant que usami namba, rilawa harumwa damu, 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 damu ndzima nde zaripvinga ho. Tarapara leo ridjuwa amba wasongwana. Wasi watsembehu wantru watukufu. Waridza wantru watukufu. Mabakoko watru wantru watukufu. Pvapvo ndo pvwano nakodja kwezi. Tanidje nuhenyese. Amba nahana. Izi Bakari Bakari za aswili zizo. Unahane utukufu we Itsembehu. Unahane amba Mtsembehu wasi karikiri ranunulwa tu. Unahane utukufu wa Tsembehu. Pvapvo kwezi. Amana, insha Allahu Taala. Wala usirongoa mama nentsi na bega lo pvanu nde tsuwana dja namna ini. Be kaparo hima pvanu ndailia. Masha Allah. Wami uhudailia. Wami uhutukuza. Morde namna mba wa baba hutukuza. Pvapvo nakodja nuhambie pvanu leo. Tsimidza ungwana watru. Utsimidze ungwana wa izi fami zatru. Utsimidze ungwana wa Tsembehu. Utsimidze amba Tsembehu uwo mtru kweli, Mtsembehu uwo mtru aaminio. Aaminio uungu, aaminio haki. Voilà. Asantum. Marahaba. Karisila gwa nyengi. Na leo mwono amba tsi suku ya sauti ya mizika utsi kadha itsoko yontsi. Be risingia rilagua. Pvapvo taupara pvani. Baraka ndjema, insha Allahu Taala. Taupara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.